Imana ishimwe. Amen. Twararirimbye ejo, umunsi twaririmbye cyane, ariko umutima wanyemeje ko noneho tugomba kuririmba muri ubu buryo kandi biraza kubafasha. Yes. Ijambo ngiye kuririmbiraho, kare narimo nsoma hariya ibintu nkunda kwandika inyigisho mu apotre umwe bita Diaro, hari abo ushobora kuba muzi uba mu Bufaransa, Apotre Diaro. Ijambo aheruka kubwiriza ejo bundi turi i Kigali, narisubiyemo mu kanya rirantangaza. Yaravuze ngo bigaragara ngo siko kuri. Noneho sinabyumva, ngo atange urugero ndabyumva gabanyaho buke. Aravuga ngo bigaragara siko kuri, ngo bigaragara kandi fact zifatika, ngo byagaragazaga ko Abrahamu na Sara ari ingumba. Ibigaragara kandi niko kwari ukuri, bari ingumba. Ariko ngo siko kuri, ngo bigaragara siko kuri, ngo kuri kwari uko bazobyara. Ni ukuvuga ngo iyo ndwaye mu bigaragara biba bigaragara ko ndwaye, ariko ukuri ni uko nzakira. Bwana sifiwe. Amen. Ngirira umuntu kwegereye ngo ibigaragara siko kuri. Oh. Anishimwe. Amen. Baba ni wewe twangojea, tukishika njia zako, na wewe utatuongoza. Baba ni wewe twangojea, tukishika njia zako, na wewe utatuongoza. Baba ni wewe twangojea, tukishika njia zako, na wewe utatuongoza. Baba ni wewe twangojea, tukishika njia zako, na wewe utatuongoza. Mana mioyo yetu itafurahia kuwa tumelitumaini jina lako. Baba ni wewe, twangojea, tukishika njia na wewe tulie, maana mioyo yetu
litumaini ajina. Hey! Maana mioyo muri biganza. Haleluya! Mutegere Imana. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Byagenze gute? Hari n'indirimbo yaje ukukera ngiye gusoza. Reve sinzi kwize. Ariko ndaza kuguha link. Nuyumva iragufasha. Jenza mfatwa n'indirimbo abandi barayirenze. Bwana sifiwe. Reka nyiririmbeho gira wumve bukeye. Ngayifatira karaviye. Kuvuga nje nabaye mushamuri negerezwa intebe ya data janumbira gusa ibiri mw'ijuru bishimira hariwo kubana Uwiteka. Haleluya! Uvuga ngo sinanayifataga neza ayo makuru uvuga ngo mumfashe baravuga ngo kuva ubwo nje nabaye musha buri munsi negerezwa intebe ya data njya ntumbira gusa ibiri mu ijuru yishimira kubana nawe iteka. Hari abantu bayizi murayikunda namwe yarabafashije. Kuva ubwo nje nabaye musha muri Kristo negerezwa intebe ya data janumbira gusa ibiri mw'ijuru kubana nawe iteka. Haleluya. Nishimira kubana nawe iteka. Nubwo yari Imana yahindutse umuntu ku bwacu. Yes. Hey! Unashikanye kelana mahoro ubugingo bwanjye burizwe n'ubupfiriye
navuye kuja mani wamugisha kamubutwara ijira mani wamugisha zaje turi kumwe endana endana ugingo bwanje no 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 mani shimwe we udashi gerageza utari intambwe endana ubugingo bwanjye nyemerera wongere utera izindi ntambwe kandi udashiganye tera intambwe kasi ibiri gusa gendana ubugingo bwanjye navuye Imana ishimwe atukuze noneho tuzakure kuramya mu kumenya indirimbo n'inyuguti na ritime tubishire mu bikorwa muzamubona dusubiremo muzamubona ingene abazu bazaramya Imana bazabayiramye n'umutima wose n'umubiri ukabona nyine bari bize no kuramya Imana. Imana ishimwe cyane. Hari igitero girase muze mwese tubashanganire Yesu we Yesu ateza amaboko arabakunda navuye twamurutwa webisi bishira mu bararukira umukiza Yesu
uhumure, ubugingo bwawe burarinzwe. Gazambura volume. Subiri Golgotha kandi. Ay bana we. Mesiya. ukura idahadabari yarabonetse n'ukuri batange ku bwacu Mesiya. ukura idahadabari yarabonetse n'ukuri Vanessa sifiwe atukufu muzamuri ibiganza tere haleluya haleluya ibyakunaniye Yesu abishobora mu izina rya Yesu haleluya Imana ishimwe haleluya shakira riti no mu ndirimbo bazabashamburiye murabizi ko zashamburiye mu ndirimbo hari gitangaza nahuye naco ejo bundi harakarimbo k'icongereza ndirimbo yaratwicaye na Boze nabonye gitangaza utawa ejo Montreal nane weekend hirya ngo dushike turaramya Imana nono sare twakuremo nyirayo mu pastor w'umuzungu aranezerwa
wanezerwe n'umugore we baranezerwa ngo dusohoke barambwira ngo barashaka ngo mbaye ifoto yewe nimara tumuzo posting abazungu ntibanze bazibona ndabara ngira amatsiko kumenya igitumye banze ifata barambwira ngo twakunze umwuka ukurimo ngo none tugiye kugusaba ikintu kimwe ngo twemerera kubera twakoreye kwa gatandatu ku cyumweru tuja Ottawa ngo twemerera ejo tukazaza Ottawa na masabiri ngo basinga ukaririmba ngo indirimbo imwe y'icyongereza ngo muri uwo mwuka warurimo ukaririmba indirimbo imwe y'icyongereza icyo kirama kibazana ndavuga tubwo muvuze kuza nimwe naringiye kubabwira ngo nyibaririmbira aho ngaho tubwo mwavuze kuza uko hari impamvu Imana yabashize ku mutima kandi koko baraza Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe baraza ngo bagere Ottawa barambwira ngo pastor na mama pastor baje barashaka indirimbo y'icyongereza bamuragira ngo nzinyishize zingazinga na brose uzo witwaza indwaro zose haraho zo kugoboka Imana ishimwe cyane Hallelujah. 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 Nikorera igitangaza nukuririmba icyongereza wari uzuzwa mu cyongereza boze uzoririmba icyongereza rumara uzuzwa nizo za mbere ko muragira ngo ndirimba uko naririmbye zo kuririmba ejo anko ngwino bakopese gato yagira turimbe sebe nimwe y'umuriro dutanga umwanya cyangwa turirimbe ini ndirimbo gira mugenzi ngo w'igicongereza ni cyiza n'igicongereza fata akaririmbo kavuga ngo Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Hallelujah. Sino imana. Bari ubwakabiri ndizi icyongereza nanje kiramfasha. Hari abantu bo muri Missouri bari hano. Missouri Colombia. Nigeze kusha Colombia nibwo nigishika muri Amerika sina nakamaze igihe kirekire. Pastor ndaririmba umuzungu ararira. President ndaririmba umuzungu ararira amaze ndafashwa. Nibuka amateka ahindura umubabaro akawugira ibyishimo bisa nta na kimwe kimunanira agengiriye niuhindura amateka uwari umushumba kabungami nta na kimwe kimunanira agengiriye. Hallelujah. Joy funga uririmba ndirimbo nakubwiye umwanya wagiye nacuranga yahindi tuze gutanga umwanya muri iyi ndirimbo ngiye kugusengera muri iyi ndirimbo ngiye kugufata ukuboko muri iyi ndirimbo niwe ndaza kugusaba ikintu kimwe gusa kandi kubwo kwizera Imana unyemerera ugikore ukori uteri yo ntambwe yo kwizera Imana hari icyo ikora. Iyi ndirimbo natangiye kuririmba ejo bundi vuba cyane ariko nyigiraho ubuhamya bukomeye ndimo kwifuza ngo ahantu hose ngeze wenda sinzi ko ejo nzobona umwanya ahantu ngeze nyiririmbe yankoreye igitangaza mu Rwanda ejo ndi Kigali twararirimbye gutya abantu basanzwe bakizwa abantu basanzwe bakira kubizo dukora ariko uwo munsi nabonye ukuboko kw'Imana kubera iyo ndirimbo none ndaza kubasaba iyi sale nini kandi tugiye gusirimba tukazuramya Imana uhagaze ahantu hamwe kandi ufite umwanya wo kugusha
ukanezererwa Imana nabyo si bibi ariko nzakenera ngo uhuge ube bize kugira ngo ubashe kumva Imana nayikumva ngacuranga papa mushakire kare twaririnze sinzi umuntu nabibwiye simba ni umuntu nabwiye twaririnze ngo Imana yacu wihutisha tempo papa ni umugenga w'ibihe nije wazuririmba hano gutya ngo dutangire kuririmba simuvuga uwo muntu ari hano yari yicaye muri iki gihande k'inyuma gutya araturikararira kandi yari umugabo mbona ararize umutima urambwira ngo uramuntu afite ikibazo umutima urambwira ngo uramuntu afite ikibazo jewe niwe ngiye gusengera muri iyi ndirimbo Bwana sifiwe haleluya tugiye kuvuga ngo ungosi imbere n'inyuma uzenguke haleluya tuvuge ngo ungosi imbere n'inyuma haleluya
Ayimana we ugasimbere Hallelujah, hallelujah. Ngahe musengere. Ukwegereye musengere. Cyo ifutu ukuri ntoki kuri se. Musengere cyane wature. Kima inafari asompe. Utanguru zaroma. Tanguru zaroma. Baragasima musengere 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 Trume kan facilitete Padre te se farge Gado tangana mumeze neza kwataramize ibintu indwara zose zananiranye zikubeho ibibazo sigaranya akantu karesha kuko nyine nuko nzosubira ejo nimugora cyangwa nzogaruke yemwe nimempa maisha yangu ili ayatawa Mwokozi Yesu nimemwamini kwake
nasigaje akantu kangana gutya none se akiza umwami ari cyo mwaduhamagariye kuva igiterane cyatangira shati yanje ntiraroba kandi nzando bishati n'ipantaro kabona gutaha n'amakosa gutando abantu bataruse tuzamura ibiganza haleluya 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 Bwana sifiwe haleluya nagira ngo muri aka gasebene kangana mpamvu ntimuze gusimuka mwibuke ko hano turi hejuru musimba na amayeri menshi tugiye kuririmba ka sebene uvuge ngo mwami naje uko nkubonye ndizeye biremera naje mwami wa mugore wari urwaye yagukoze warakira Baritimayo ngo akubone arakira none naje mwami ubwo nkubonye ndizeye biremera gira mugenzi wawe ngo ndizeye biremera ndizeye biremera namenye kuri se w'imigisha Imana y'Imana nubwo yatinda kugusubiza Papa Bwana sifiwe iyi sebeni uyigiri yawe wanduhindure note sinza mpindura note mpandirimba ntibibaho Bwana sifiwe nihaba hejuru bahaje nihabananira baririmbira aho bashoboye iyo se ni backup jega nkunda ko mu mbekinga kurusha abangaba Imana ishimwe cyane iyi sebeni iyi ndirimbo tugiye kuririmba uyigiri yawe nuwo mwegeranye siko kandi wizere biremera wizere biremera ngashuranga papa haleluya haleluya ayiwo gigo we mugore warurwaye amukoze warakira Baritima yamusanze amukoze warabona we wa mugore warurwaye amukoze warakira we manishimye Baritima yamusanze amukoze warabona wa mugore warurwaye amukoze warakira Baritima yamusanze amukoze warabona tegera naje mwamu bwoko bizeye biremera naje mwamu bwoko bonye we naje mwamu bwoko bizeye biremera naje mwamu bwoko bonye we naje mwamu bwoko bizeye biremera naje mwamu bwoko bonye we naje mwamu bwoko bizeye biremera naje mwamu bwoko bonye we biremera we mana we biremera we mana we biremera we ayiwa biremera we mana we biremera we mana we
nukuri biremera we Mana we biremera we Ai biremera we Bizeye yeme Samu Ai biremera we Ai biremera we Ai biremera we Ai biremera we Bizeye biremera we Timoreka ngo tunyurane mu guca biremera Bizeye biremera we Bizeye biremera we haricho muhamu amukoze warakira Bwana sifiwe haleluya Nitwosubira abandi kandi tukanyuranamo bukeye noneho ndasuje n'iryo ryanyuma ndizeye zakunda kubabwira rino jambo Mariya yarababwiye ngo icyo ababwira mugikora you never know habaye ko murambwira ngo dusimbuke kandi sisa Vanessa sifiwe irindi rimwe du Bwana sifiwe haleluya abantu turi kumwe ku gatute sinzi abakobwa baba baking abandi twicare
aha turi nyina abandi muhagarare mugume mu bekinga wayisubisha papa mureke kwegera iyo migozi mukinguruke nkabuke tureba abakristo Bwana sifiwe haleluya fatira umuntu kwegere mu kiganza muhanurire ukumuka kuyobora kuruma ra prime la ripepi kalombe damina sapipe harima inalita tangi na gaoga shamvini gari gao halala Iseye biremera we Iseye biremera we Isebeni aligwerekezwa n'umukunga bena nkurya w'inani amenye kuri se w'imigisha Imana y'imuri bihe reka sinakurekura Abanzareke umukunga. Abanzareke. Tuwese Imana yacu cyubahiro.